Сафет Сейдаметов, Мантарлар. Төнемін яғмур яғды. Ер-ерні яқшы суарды. Бүгін бардық орманға, таза мантар жимаға. От түбінде сақланып, күнеш нұрны қыдырып, жерден чыға қалпақлар. Бір аяқлы сачақлар. Сепетні мен толдырдым. Babam yanıma bardım. Babam ise, vay oğlum, zehirli mantar yedim. Gel seni öğreteyim, yakşısını göstereyim. Babam beni öğretti, gene doldu sepetim. Evge biz kaytıp geldik, anamı kullandırdık. Akşamga